Of course, Mamadou Sabally will be the discussion of the day and discussion of the weeks. And this is Gambia Culture TV, if you're just tuning in today for the very first time. Now, of course, today, first of all, we'll hear from Modou, of course, part one of the culture as Modou Sabally join NPP party by the politician Lamin Khan, Independent Lamin Khan Fans Club. Of course, we'll hear from the Lamin Khan Fan Club as they discuss on Mamadou Sabally moving to the National People's Party. A topic discussed, a topic talked about. But here is Khan. Am fota woto. Aniŋ assalamu alaikum. Lamin Khan Fans Club o moolu, aniŋ Mustapha Touré la Fans Club o, ka taa Yusufa Dabo la Fans Club o ɲoŋ. Mister Jeff, m be i kontoŋ na baake. N na kacaa bundaa be taa ka miŋ ti, wo le mu comme ko Mamadou Sabally la carrière. Niŋ i ko Mamadou Sabally, Mamadou Sabally lonta miŋ to le. Mamadou Sabally ye a daamuta miŋ to le. Mamadou Sabally ye a daamuta niŋ APRC le kono. Mamadou Sabally ɲolu bee keta moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ye nafaa soto APRC mansakundaa ɲiŋ kono. A maŋ ke doŋ nafaa meŋ mu, comme ko nafaa meŋ ye a loŋ ko, comme ko a ye a taa dookuwo le la de, dookuwo dammaŋ de. Bari niŋ i ko APRC, APRC ye moolu le karandi. APRC ye moolu le maakoyi. APRC ye koroo cikala ka a dii moo kuŋ kiliŋolu la, ka moo kuŋ kiliŋolu barakandi aniŋ wo bankoo kaŋ. Miŋ keta Yaya Jammeh la parti ɲiŋ ti. So Mamadou Sabally tarata wolu kono le. Fo Ala naata naa ke, President Jammeh kiliŋo ɲiŋ, ex-dictator ɲiŋ, a naata naa Mamadou Sabally cika ka a tomboŋ ka palaasoo dii a la. Bari wo bee itelu ye Mamadou Sabally muta muŋ ne ti, comme ko Mamadou Sabally londoo le be a buloo kono. Haa, londoo le be a buloo kono. Bari i ka meŋ je kayitoo bala, fo Mamadou Sabally la londoo futata wo to le baŋ, hakkiloo la yiriwaa, a futata wo to le baŋ, fo a maŋ futa wo to? Aniŋ bii fanaŋ m be Mamadou Sabally meŋ je kaŋ, fo hani saayiŋ moolu ka a fo a ye londoo meŋ soto, fo hakkiloo yiriwaa be Mamadou Sabally buloo kono le? Kuu kiliŋ be jee de, toolee wo le mu a ti. Hakkiloo fanaŋ maŋ yiriwaa. Bari hadamadiŋo meŋ karanta, hadamadiŋo meŋ fahaamuyaata, aniŋ hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a bulubaa niŋ a maraa loŋ, aniŋ hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko a ka loo forumolu kono, a ka diyaamu londoo la bundaa la, kabiriŋ Alkuraanoo loŋ baŋ, tubaaboo loŋ baŋ. Woto wo nte maaɲaa ke la comme ko Mamadou Sabally ye maaɲaa meŋ ke bii. Wo le ka a ke naŋ ko londoo mu kummaayaata baake, londoo mu hakkiloo le ti. Aniŋ londoo mu feŋ ne ti, londoo mu daajikoo le ti. Aniŋ londoo mu feŋ ne fanaŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si kanoo aniŋ yiriwaa fanaŋ naatindi noo jamaa ye, aniŋ ite faŋo kuŋ. Mr. Khan is saying Sabally started it with APRC, a party that was involved in enriching individuals while others living in poor. Khan is saying again, is what people are saying that Sabally is that educated? Is that really the case? Or is that Sabally sound-minded? These are the questions, of course, from Khan. Whether where his educational level is put, as to whether that's where exactly Sabally's technical know-how or Sabally's knowledge is. But well, these are the questions from Khan. Let's hear more. Bari Mamadou Sabally, a la carrière be ɲaadii le, a la carrière, Barrow niŋ a la moolu ye wo le tiɲaa. Barrow niŋ a la moolu ye wo tiɲaa le. Aduŋ Mamadou Sabally bii, niŋ i ye a la body language o faŋo juubee, a be siiriŋ ɲiŋ ne kono, aniŋ a be ɲiŋ moolu kono, a faŋo ye a loŋ ne a la body language o ye a yitandi le ko a la carrière a ye wo le tiɲaa, i ka a fo le suicide. Mamadou Sabally politikoo kono is a young man, meŋ ye a loŋ ko a dunta politikoo kono, a lafita ka politikoo ke feŋ ti, comme ko a la saama kaŋ. Aduŋ hani bii fanaŋ tuloo be a la, bii fanaŋ la diyaamoo kono a ko politicien o le mu a ti, aniŋ hani saayiŋ a ye hamoo soto aniŋ politikoo kono. N jeleta, wallahi. N ko toolewo felentiriŋ diyaamu la koteke, wallahi. Toolewo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a loŋ ko moolu ye ate la tooleeyaa loŋ ne. Bari ate maŋ a faŋo la tooleeyaa loŋ. A be a faŋ neenee la. Bari a la diyaamoo faŋo kono a ye wo le fo. A ko, a be funti la le koteke ka diyaamu Gambiya diŋolu ye. Gambiya diŋolu be duŋ noo la ɲaadii, aniŋ Gambiya diŋolu be naa noo koteke ɲaadii le, ka naa ka President Barrow faasaa. Wallahi. Kabiriŋ a ye ɲiŋ kuma bo, jele ye n jele. Wo le ye a ke naŋ ko toolewo le mu ɲiŋ ti. Jumaa le be i lamoyi la Mamadou Sabally la bii, fo toolewolu le mennu ka yaayi wo bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i maŋ i bulubaa niŋ i maraa loŋ. Wolu le be naa wuuri la koteke ka bula Mamadou Sabally nooma. He said Sabally expressing his ambitions for politics is funny to him and funny to people, because who else is going to follow Sabally again? Because as far as this man is concerned, people already know. As far as Khan is concerned, people already know who Sabally is, and whether he'll be followed remains to be seen. But let's hear from more of Khan. Bariŋ Mamadou Sabally le ko moolu ye kunuŋ jaŋ, a ko a koyita. A ko, Barrow la mansakundaa be tiɲaaroo le ke kaŋ wo bankoo kaŋ, aniŋ Barrow la mansakundaa maŋ bundaalu yele, bundaalu mennu ye a loŋ ko a ɲanta yiriwaa bundaalu le naatindi la aniŋ na wo fondinkewolu ye. Wo le ka a ke niŋ ko, niŋ Mamadou Sabally ko a be diyaamu la doroŋ, ali a la audio kotoolu fayi a ma. Ali a la wo vidéo kotoolu ɲini, ali ye i fayi a kaŋ, ali ye a jaabi, ali ye i dii, too le wo jaabirita moo le ti. I kana diyaamu a ye. Bari nte le ɲiŋ kaccaa bundaa meŋ yele, ɲiŋ mu part 1 ne ti, n be taa kaccaa la le fo ɲiŋ ne fo butuŋ janniŋ a be baŋ na waati meŋ. Yoo bari, Mamadou Sabally suicide le commit a niŋ politikoo kono. A ye a la political career le tiɲaa. Ate ye a miira ko, a ye meŋ ke APRC le, comme ko a baluuɲaa, a ye baluuɲaa ɲiniŋo doo ke a niŋ APRC kono, fo APRC taata wo la mansayaa danta. Wo le ka a ke na hadamadiŋo i si ke katalaa ti. Hadamadiŋo i si laa i faŋ na, aniŋ hadamadiŋo i si jiki i faŋ na, aniŋ hadamadiŋo i si a kata i ye baluu taroo la. Mamadou Sabally ye Alkuraanoo karaŋ de, bari a ka Alkuraanoo kuloo meŋ fo, a maŋ laa wo la. A ka Alkuraanoo kuloo meŋ fo, a muka baaroo ke. Wallahi. A la faŋo, ate Mamadou Sabally faŋo ka wo fanaŋ fo le. Comme ko jamfaa. A ka jamfaa fanaŋ diyaamu le waati doolu. Wo le ka a ke na n ko, ali haftanoolu laŋ de. Wallahi. Bari kuu kiliŋ de, moolu a tu baa, baa ka haftanoolu duŋ ne de, bari waati doolu, Mamadou Sabally, a la haftano duŋ maŋ wara baake. Ate ɲiŋ T-shirtoo le, bari hani kunuŋ ŋa a je le T-shirtoo be a kaŋ na. A be naa la waati meŋ na a be kuta kuta la naŋ, waati meŋ na a be naa sii la, a be dindiŋo sindi la a faŋ kaŋ, a be a fo la, I finally decide. A ye naafa koyindiŋo ke a kuŋo la, seebutu naafoo ke a kuŋo la. Wallahi. So, Of course, that is the words of Mr. Khan there, saying that Sabally has spoiled his political career and the step he has taken right now is suicidal and that his political career is over. He said Sabally is well versed in the Quran or educated in the Quran, but he doesn't follow its preachings. Those are, of course, the accusation from Mr. Lamin Khan, of course, while speaking to his fans club. And this is, of course, a topic that was discussion, because as far as the Gambia's political spectrum, or as far as the Gambia's political realm is concerned, Sabally has been a key figure and has been a key voice as far as the politics is concerned. His influence in Gambia's politics is, of course, high up there and one that was respected by many in years to pass. But of course, like he's saying, "You can't cage me." Well, is he caged now? That remains to be seen. Or that kind of song, whether he has sung now, that also remains to be seen. Of course, pardon me for my English words today. We'll of course try to add some more in the dictionary. But that was Mr. Lamin Khan there, and of course, on speaking on the issue of Mamadou Sabally. And this is Gambia Kacha TV. If you like our content, we have many more to come. Subscribe and don't miss out on any of our subsequent videos. And also, don't forget to hit the like button and don't forget to share it. Thank you. Still on the main topic of Gambia's political discussion. Now, we hear from, of course, Mr. Ebrima Dibba, who also share his opinion rather, on this very important topic, in the issue of Mamadou Sabally. And also Ebrima Dibba was talking about Ousainou Darboe and a lot more. Let's hear from Mr. Dibba. Ousainou Darboe juloo, foroyaa mu kaŋo le ti wo, n tembole to. Ayo, Ousainou Darboe juloo, foroyaa mu kaŋo le ti wo, n tembole to. Barrow Darboe Dimma Jato, foroyaa mu kaŋo le ti wo, n tembole to. Barrow Darboe Dimma Jato, foroyaa mu kaŋo le ti wo, n tembole to. Maɲinduru Kema Jato, foroyaa mu kaŋo le ti wo, n tembole to. Ayo, Sali Darboe Kema juloo, foroyaa mu kaŋo le ti wo, n tembole to. Papa Di Fama juloo, foroyaa mu kaŋo le ti wo, n tembole to. Yamo Darboe Fama juloo, foroyaa mu kaŋo, Darboe juloo, foroyaa mu kaŋo le ti wo. A ko moo wo moo, n ka i la horomoo dii la, n ka i la buuɲaa dii la, fo niŋ ite ye kuu doo ke, miŋ niŋ wo fatata. Ŋa a ɲaa kono jiibee. One bal. Ba Adama Ceesay. Ala maa sula siimaayaa la aniŋ jaata kendeyaa. Niŋ m be taa bankoo taama la, a ka ɲiŋ donkiloo le laa jula kewo ye. Waatoo ntolu be dindiyaariŋ. M be a nooma jee, n niŋ a be kuwo bee ke la. M be kuu wo kuu ke kaŋ, a ka ke niŋ sobeyaa le. Mboji Seydi Kani Faa. Wo luŋolu mu luŋ jambaalu le ti, ŋa m miira luŋolu le la. Luŋ jambaalu. Kewo ɲiŋ ye a kata de. Luŋ doo sotota, disappointment doo le keta nuŋ. Ŋa a ɲaa kono jiibee a be deeriŋ. N ko a ye, Alhaji Usenu, a ko naam. N ko a ye ko i ka laa moolu la de, anduŋ i ka jiki moolu la. A ko n ye Ibrahima Dibba, n ko naam. A ko n ye, I treat everyone as a gentleman until proven otherwise. Ate le ye ɲiŋ fo n ye. A ko moo wo moo, n ka i la horomoo dii la, n ka i la buuɲaa dii la, fo niŋ ite ye kuu doo ke miŋ niŋ wo fatata. Ŋa a ɲaa kono jiibee. Ŋa n kuŋo jimi. Moo kendoo ɲanta maa la wo ɲaa le. Kuluŋ moo jamaalu le ye n call. I ko n ye ko, Ibrahima Dibba, ŋa ɲiŋ fo i ye le. Bari n sonta. Bari bii le fanaŋ be nte wasili la ka a fo, moo wo moo naata nte kaŋ, i ko i naata nte le kaŋ, nte be i muta la le, ko n ɲanta i muta la ɲaamiŋ. So it's left to you, ite be meŋ ke la, ite si wo ke. Bari saayaa, wo le be nte bondi la kendeyaa to, moo kendeyaa to. Ka n ke moo doo ti m maŋ ke miŋ ti, saayaa doroŋ. He said he once was with Ousainou Darboe and he asked Ousainou Darboe about the loyalty of some individuals and, of course, reactions of people. So Ousainou Darboe told him that, Ibrahima Dibba, I'll treat everyone like a gentleman until proven otherwise. Of course, trying to heap praise on Lawyer Ousainou Darboe. But let's hear more on Ibrahima Dibba. Alhaji Ousainou Darboe, miŋ be muta la i bulu, kana a bula de. Moo wo moo naata i kaŋ, a muta Ala kaŋ, a muta kiilaa kaŋ, a muta tiliŋo la, a muta niŋ tooɲaa la. Kana moo muta niŋ hakili fula la. Niŋ i maarii naata kuu wo kuu ke, i si i la dunoo dii Ala la, Ala le ka dunoo bee taa, dunoo taalaa mu Ala le. Nte ŋa i loŋ ne de. Bari niŋ taa meeta doroŋ, Ala ka suuteeroo ke le, a ka moolu bondi ɲoo to. N kiilaa neene be siiriŋ sallallahu alaihi wasallam, a niŋ a la saayiboolu, moo wo moo be tiitara la, i be baku la. I be a fo la ntolu bota Kureesi le, ntolu mu Ansaaroolu le ti, ntolu mu Muhaajiriinoolu le ti. Salman Faris be deeriŋ, a ye a kuŋo wulindi. A ko nte de feŋ maŋ n naati naŋ jaŋ fo Ala kanoo aniŋ kiilaa kanoo. Nte bota Faris le de. Feŋ te n bulu, londi te n bulu, bari feŋ fanaŋ maŋ n naati niŋ a maŋ ke n kiilaa kanoo ti, aniŋ Ala kanoo. Tooɲaa be koyi la le de. Moolu fanaŋ be bo la ɲoo to le. Maakaŋo le ka wara doroŋ. Bari m bee be bo la ɲoo to le kiliŋ kiliŋ. Wallahi, tooɲaa be loo la, tooɲaa be dii la tooɲaa tiyoo la. Ousainou Darboe, i si sabari. I si sabari, i si duɲa, i si soŋ Ala la neemoo la. Bari i si a loŋ ko fanaŋ i succeed-ta le. I succeed-ta le, i diŋo doolu soto, wolu nene te faliŋ na, wolu te yelema la fo janniŋ peeloo. A makaama te moo bulu, a daraja te moo la, a feŋ te moo bulu, miŋ si a tinna ntelu si bo ite kooma, ŋa taa moo doo kooma. Wallahi, wayaata wo to, ite ka miŋ fo, wo te tooɲaa ti. Naata ntelu niŋ ite be tooɲaa keloo la nuŋ kabiriŋ 1996 fo bii, m be i nooma. Billahi, wallahi, tallahi. Saayaa le be n niŋ ite la. Minnu maŋ loŋ, wolu maŋ loŋ. Minnu ye loŋ, wolu ye loŋ ne. Nene te kufaŋ na, nene te kaawaa la, nene te kili la, nene te kibiri la. Wallahi, m be kuu wo kuu to a be ke la tiliŋo le ti aniŋ tooɲaa, aniŋ ka ɲiŋ kafoo samba ɲaato. Aduŋ nene te moo wo moo nakata la ɲiŋ kafoo kono, i la hakkoo la. I si wo loŋ bii. Bii la ŋa n tewo siti fatara juloo la, ka i faasaa, ka loo ka tambi kunuŋ na, i si wo loŋ. I si a loŋ ko diŋolu be i bulu le, minnu nene te faliŋ na. I si a loŋ ko diŋolu be i bulu. He said he's calling on Lawyer Ousainou Darboe, of course, to not panic or anything else. He said he have sons or children that are even stronger today to him than ever, and people who will be loyal to him by hook or by crook, and who will always be there for him no matter the situation, no matter the circumstances, and that they will always stand behind him. Those are, of course, the words of Mr. Ebrima Dibba speaking. on Momodou Sabally's moving to National People's Party, of course, leaving United Democratic Party. And of course, to Ebrima Dibba, loyalty is important as far as governance is concerned or as far as the party structures is concerned, and that they will always be loyal to lawyer Ousainou Darboe. Of course, heaping praise on the man, on what he has achieved, and things of the nature. That was Mr. Ebrima Dibba there, and this is Gambia Kacha TV. Now, of course, we hear from Alhaji Sen, who was part of the first reactors and on this important issue as far as UDP is concerned. Let's hear from Alhaji Sen. Assalamu alaikum. National Executive Members. Nte le mu Alhaji Sainey Sabally, Regional Chairman for UDP Northern Division, Northern Region. Alhamdulillah Rabbil Alamin. M be National Executive kontoŋ na, m be bankoo bee kontoŋ na, aniŋ n na regiono kaŋ. N na moolu bee, feŋ wo feŋ niŋ UDP la, UDP diŋo le mu, biriŋ mennu ye paatiyoo loo fo ka naa fiti bii la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. M be n na niikuyaa yitandi la ali la. Ntolu mennu ye a loŋ ko mu Sabally Kunda family ti. N si meŋ ke noo doroŋ wo le mu ŋa ali tentu ka ali jayi. Ka paatiyoo moo bee tentu ka i jayi. Kibaaroo meŋ fintita bii, kibaaroo, a keta kibaari le ti meŋ ye n shock. A maŋ diyaa n ye. M maŋ a loŋ biriŋ kunuŋ ka naa tuku bii la, a ye n saasandi. Bituŋ, m be moo bee hakkoo daani la, meŋ bee ye disappointment soto a kuwo kono. Ŋa a loŋ a ye bankoo bee niyoo toora. UDP paatiyoo baŋ, aniŋ paati doolu baŋ, aniŋ ka taa bula hani mennu maŋ tara UDP paatiyoo. They very shocked on that. Bari Modu Sabally la positionoo be dinkiraa meŋ to, a niŋ a wuluuɲaa be dinkiraa meŋ to, a niŋ a la looɲaa be dinkiraa meŋ to. Moo meŋ bonta ko Modu, aniŋ moolu ye nafaa meŋ ke a la, moolu loota a kooma, UDP loota a kooma, i ye a ŋaaɲandi, i ye a bulandi kuwo bee kono. Ala la deemaaroo kaŋ, ko niŋ a tara ɲiŋ kuwo taata finti wo le kaŋ, ntolu la banku diŋolu aniŋ n na family, n si moolu bee tentu, ŋa i jayi, ka a yitandi i la ko, ntolu be paatiyoo le bii, m be paatiyoo to le saama, anduŋ n na looɲaalu fanaŋ maŋ faliŋ. He said this news has caused shock to every UDP supporter, has caused shock to all the country, not only UDP supporters, but even to other party sympathizers. And also, we wish to reiterate, Alhaji Sen Sabally, of course, they are speaking, wish to reiterate that they will stand by the party for better, for worse. Niŋ Modu taata, Modu dammaa le taata. Bari ntolu mennu be jee bii, bii moolu ye ntolu tara paatiyoo kono le, anduŋ a be ntolu la paatiyoo kono le. Bari n si ɲiŋ yitandi ko, m be ali hakkoo daani la, moo wo moo, niŋ ate be paatiyoo kono, niŋ ɲiŋ ye i toora, m be hakkoo daani la, kaatu m bee ŋa a je le UDP loota Modu kooma ɲaameŋ. Woto, m be ali tentu la ka ali jayi, m be ali hakkoo daani la, Modu le be ɲiŋ ke la. Bari a bonsuŋolu mennu mu ntolu ti, ntolu te ɲiŋ ke la, aniŋ nte maŋ a kalamuta, n niŋ a nene maŋ a discuss, a maŋ a fo n ye, anduŋ a maŋ n na call taa, a buka n na call taa, fo ŋa moolu ke a kaŋ kiliŋ te fula te saba ti. Ɲiŋ Modu maŋ diyaamu. M maŋ a loŋ faŋ a be meŋ to. Yoo, bari Ala duŋ ate le mu mansoo ti. Woto m be ali hakkoo daani la, hani bii, m be ali daani la ali si Modu bula. Tumandoo Ala warata le. Nendiri kuwolu, aniŋ kajafiroo niŋ kooma nendiroolu, m be ali daani la hani bii, ali si ntolu kuŋo jiibee. Ntolu keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, ntolu be UDP la foundation lelu kono. I ye nte soroŋ ne, i ye m bayi bankoo kaŋ sanji 7, n diŋolu la karaŋolu tiɲaata, i ye n attack bee ke, feŋ wo feŋ niŋ a keta, a keta nte la UDP yaa. Nte Sainey Sabally. Bari m maŋ UDP janfaa. N na naafuloo, n niyoo, n faŋo la duniyaa, ŋa a bee ke UDP la. Anduŋ hani silaama, n te muru la kooma, m be wo le la. He said the insults should be parked aside because him, as members of the Sabally family, will of course never betray UDP, will never do anything that is against UDP. They were locked up in jail, and of course their children's education tampered with, of course, sent away from the country, but still standing firm with the United Democratic Party and calling on all UDP party members to stay calm and forget about this issue of Sabally, and said he tried calling Sabally on many occasions. He sent people to Sabally, but of course, on three or more occasions, Sabally failed to pick his call. But of course, still calling on them to be calm and forget about the issue and pretend as if nothing happened and ensure the party progresses. Like he said, Sabally's moving away from the party would not do any harm to the political party. Those are the words of Alhaji Sen Sabally. Of course, this is Gambia Kacha TV bringing you reactions on this very important issue. As Momodou Sabally, the UDP's campaign manager, or now we can say the former UDP's campaign manager, as he already submitted his resignation letter, moved to National People's Party to much welcome, to much fanfare at the State House at his arrival. That was Alhaji Sen Sabally there speaking.